Njengoba lisho ke izwi ukuthi singamnikezi, ngicela sivule incwadi yabaseEfesu chapter number 4. In fact, ngifuna ukuthi le verse esivule last week, ngibona bazolikhumbula. Manje sengishilo, yabo. Incwadi yabaseEfesu chapter number 4 verse number 27. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi sizodlula kule viki, bangazi basha abangasijwayelanga ukuthi kule bandla we dwell on a teaching until izingenisise. Bangagcina sebadumandla nabafika bathi, "Hayi, lo mfundisi ungayishiyi ndawo." Lo hawo, ya, usho njalo. Yamazi abantu basebasha bathi, "Hawu, uhlatshwayo lo uthi uma usathana wamvula ungayishiyi ndawo." Hayi, ngiyamazi lo mfundisi le. Kanti we are in the because thina we are not just teaching, just teaching. We teach listening to the Holy Spirit ukuthi ifikile nami ingcwele ifuna khona. And if mangcwele let go back there. Angithi indaba yami, i-focus yami, mission yami, bazalwane, ukunibizela nokuthi nifinyelele kudodeni okupheleleyo. Kuningi besingakhuluma ngako, kuningi besingafundisa ngako, kuningi besingakubheka. But if singazohlala ezwini and in a topic until sihlale uyazi njengoba uzazi wena, this scripture usazi njengoba uzazi wena, angeke usize ukudlulela kwesinye. Amen. Yeah. And ngicela ukusho la into nayi, isitha masiza kuwe siza ngokwesilinganiso severse noma semessage oyitholile. Asinanda ukuthi uyibambile or awayibambi. That's why uJesu omubi, the moment imbewu iwa, akaconsider ukuthi awayi understand wena Sathane, mara wayongihlasela ngoba mina ngayibambe. Akanandaba Sathane. Into ayazi ukuthi that message, you had it. Angithi bazalwane? So ke that's why kufanele ke senze iqiniso lokuthi akathi akuhlasela ube sone clear picture, let me say like that, because omubi vele uzokuhambela after the messages came, after so izwile message, after so finyelele la khona kukhulunywa khona ngalento leyo, then God permits ukuthi ke Sathane akomuthi. Angithi bazalwane? But ke noma ngabe ke akuthi wena unalento at the back of your mind ukuthi konje uzofuna indawo, the moment uzwa anything that is evil, that is of devilish, ubokwazi ukuthi yinye ifunwayo, kufuneka indawo, ngoba akakwazi ukusebenza anganani nendawo. Into yokuqala uSathane efuna empilweni yami nawe, empilweni yami neyakho, ufuna indawo kuqala, right? Alright, singafunda le singasiqhubeka. Hallelujah. Yes, amen. Abase-Efesu 4 verse 27, isihloko sithi izono zabangakholwayo. Verse 27, ningamniki uSathane indawo. Ningamniki uSathane ini? Indawo. It's an instruction, it's a command, it's an instruction, it's a command. Siyatshelwa, asincengwa, asibuzwa, siyalulekwa: ungamniki Sathane ndawo. USathane une tendency yokuthi uyazulazula, akalazi langa limshonela kuphi, and nalimshonela la limshonela khona, uSathane ufika lapho, whether ushonelwa ilanga uduze nakakho, ungamlindi, uyanoka uSathane, uyangena uSathane. Kodwa lithi izwi leNkosi, noma ngafika ahawula ngayiphi indlela, ngamlinda. Noma angafika ngasiphi isimo esizwelisa kanjani, kuthiwa ungamniki indawo. Noma ngakufikela ngento eunderstandeka kanjani, athi nakayichaza uyizwe ukuthi lento ezwakala, ufile ngathi ungacompromise for that period of time because you are a child of God anyway. But it is wenkosi, even in that state, ungamnikezi uSathane indawo, ungamnikezi indawo. As much as izwi lenkosi encourage kumandla ukwenza kahle, when we don't give the devil indawo according to the word of God, senza right. Noma ngabe wenza into oyifilayo ukuthi it's something wrong, fanele ngiyamnikeza, but the word of God says ungamnikezi, because even izulu limcushela linikana, and izwi liyasitshela ukuthi uSathane usekuzulazuleni. Izwi lenkosi liyasitshela ukuthi uSathane wenze njani? Usekuzula zalule, usezulazuleni, and ekuzulazuleni kwakhe lithi iBhayibheli uyabhonga njengengonyama. And njengoba bhonga njengengonyama, ufuna angamgwini. Oh my God! So uma eza uSathane ufuna ngamgwini. Now kunalento ke bazalwane, why umfundisi u-continue teaching us about the devil? Because if we don't teach these things, kuba easy to become the prey, kuba easy ukuthi uSathane akudefeat, because awuzazi izinto zakhe, or awuzazi izindlela zakhe, or awumazi yena. Angithi bazalwane? Yes. That's unani verse sobona ukusikhuleka masinyane bazalwane. Incwadi yabase Korinte lesibili. Incwadi yabase Korinte lesibili, chapter number 2. Incwadi yabase Korinte lesibili, chapter number 2. Right. Incwadi yabase Korinte lesibili, chapter number 2. Sizofunda khona masesifikile, sizofunda uverse number 10 and 11, because mawufunda the previous verses, engeke ngizowasho nje manje bangomusho ukuthi mawufunda la bazalwane, ibandla likwisikhathi esinzima la kufuna khona lixolele umzalwane ongahambanga kahle phambi kwenkosi. Mawufunda the first book of Corinthians, chapter number 5, lithi izwi lenkosi kunomzalwane phakathi kwenu owenza okubi kakhulu. Lo mzalwane wenza into ngisho nabakholwayo abangayenzi, ulala nomfazi wabakwakhe. Bese lithi iBhayibheli nina loyo mzalwane niyamvumela. Kodwa ke manje I give you this instruction ukuthi mkhipheni phakathi kwenu, mnqumeni, and in an extent uzathi uPaul mnikeleni kuSathane so that the devil akwazi ukudestroy the body, bese on the day when the Lord comes umphefumulo wakho usinde. Nangizozala, yeah. Incwadi yabaseKorinte bokuqala, chapter number 5, that one ngicela singayifundile yona. First Corinthians chapter 5 verse 7, ngasho khona Apostle Paul ukuthi ke mnikeleni kuSathane so that at the time when the Lord appear akwazi ukuthi umphefumulo wakhe usinde. So ke uma sika uPaul ke sekunasayibhala iletter abhalele ibandla laseKorinte ngokwesibili, baseKorinte besibili, ubabhalela iletter ngokwesibili. Now he's addressing ukuthi lesikhathi lomzalwane nimnqumile noma lesikhathi lomzalwane nimkhiphile phakathi kwenu, washawa mahloni, waphenduka, wakuyeka ukuba yekwenza. Sekathi ke manje uPaul ke ngizwile ukuthi lo mzalwane uphendukile, but now the problem ukuthi nina njengebandla nisafuna ukumamukela phakathi kwenu and senine bitterness towards that mzalwane. So uthi uPaul ke bazalwane, we have to forgive lo mzalwane so that angapheleli kuSathane, because lo mzalwane nifuna angasadestroy uSathane, kodwa manje adestroywe yini ngendlela eseniphatha ngayo. Ngamanye amagama uSathane sekamyekile, sekasetshenzwa yini, solo nisacabanga ukuthi uSathane. Lesikhathi ngithi nimjezise bekasebenzela uSathane, but now urepentile, sekafuna ukuya phakathi kwenu. Now anisamamukeli nina, senisolo niyamgwema, senisolo niyambandlulula, senisolo nimkhumbuza izolo. Sekathi ke Paul ke manje this time around you have to forgive loya mzalwane. Let's read verse number 10 in the book that bengisho bazalwane, 2 Corinthians chapter number 2, verse number 10 and 11. Isihloko sithi ngokubuyiselwa kwezoni eziphendukayo. Ngokubuyiselwa kwezoni eziphendukayo, meaning he was one of them, waphuma, manje sikayabuyiselwa. Yes. Verse 10. Verse 10. Kepha lowo enimthethelela utho, nami ngiyamthethelela. Ngokuba lokho esengikuthe. Uma kukhona into engiyithetheleleyo, ngikuthethelela ngenxa yenu phambi kobuso bukaKristu. Uma kukhona engikuthethelela, ngikuthethelela ngenxa yenu phambi kobuso bukaKristu. Yes, qhubeka mama. Ukuze singehlulwe nguSathane. So that singahlulwa uSathane. Yes. Ngokuba asisibo abangawazi amacebo akhe. Cela sithandazeke. Sibonge ilizwi mama. Baba wethu oyingcwele. Thank you, Nkosi. Jesu Kristu. Thank you, Lord of Lords, izwi lakho Nkosi yamakhosi. Ngiyisinkwa sokuphila, Lord of Lords, busisa mntwana wakho Nkosi yamakhosi. Siyakufihla Baba emanxebeni akho Jesu Thank you, Kristu. Jesus. Pray, Lord of Lords, wangcwelise Nkosi yamakhosi. Sizwe Thank you, Nkosi. uqobo lwakho ukhulumisana ney'mpilo zethu. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Uthi uPaul makabhalela labazalwane, uthi abazalwane masimthethelela lo mzalwane, simthethelela siphambi kwenkosi angithi. And uthi uPaul lento yokuthi singathetheleli, it's a device noma it's a device, it's a strategy uSathana sisebenzisayo ukuze athole indawo phakathi kwethu. Uthi uPaul one of the weapon uSathana esebenzisayo ukuthi we singakhoni ukuxolelana. Uthi by that uSathane uyayisebenzisa leyo kuba yintuba, kuba yispace sokuthi angene abe phakathi kwethu. But uthi uPaul masixolela simncisha indawo uSathane. We are now defeating the devices of the devil. Ngazi kwezwakala bazalwane. So ke uthi uPaul ke bazalwane ke asingafani nalabo abangawazi amaqhinga kaSathane. Amaqhinga kaSathane ke bazalwane, iproblem yakhona ila iproblem. That's why ngithi mina ngifuna ke to justify or to ensure ukuthi why Holy Spirit is leading us ukuthi ke singamniki uSathane indawo, and God is busy digging in us ukuthi ambule ukuthi why we must not give the devil a platform. Uthi uNkulunkulu kithi ngokuba asisibona bangawazi amaqhinga kaSathane. Now the problem is this, Stokos, uma athi Pauli asisibo abangawazi amaqhinga kaSathane, then here comes emzalwane ofika manje enkonzweni, uyacela uba kuhlatshwayo noma ucela umzalwane thizeni ona 5 years akholwa, uthi kulomzalwane, mzalwane, kunanali verse elithi njengabazalwane thina siyawazi amaqhinga kaSathane. Yini amaqhinga kaSathane? And yet you didn't find an opportunity to get a lesson ukuthi ayini amaqhinga kaSathane. Ngoba manje uma ngabe uPaul ekhuluma ngale ndlela ukuthi ke thina asifani nabangawazi, meaning usitshela ukuthi kuke kwaba neclass la nifike nafundiswa khona ngamaqhinga kaSathane. So in one of the classes abafaka kiwo wabambulela nokuthi ukungaxoleli kuyamenza uSathane athole indawo yokusebenza. Oh my God. Now uma lithi izwi lenkosi singamniki uSathane indawo, bazalwane, ngifuna ukuqale ngiyambule noma ngiyichazele ukuthi ke la uJesu noma la izwi lenkosi likhuluma ukuthi singamnikeza uSathane indawo, one of the things ekufanele ube aware of or conscious of ukuthi kule ndawo esikiyo uSathane akanandawo. La sikhona bazalwane, we are not working out ukukhipha uSathane, but si advise ukuthi singamfaki. Kusho ukuthi we need to have the clear picture ukuthi uSathane la sikhona akekho. Amen. Because akwazi ukuthi singamniki kanti sekayitholile indawo, and nakuthiwa singamniki, meaning sekakhishiwe. So njengomzalwane funa wazi ukuthi awusebenzeli ukukhipha uSathane, kodwa usebenzela ukugcina indawo kiyo ingenayo uSathane. La khona izwi lenkosi lithi uSathane akanandawo, but ungamnikezi indawo. Uyithola kanjani uSathane indawo? Uyithola ngokuthi uSathane indawo, mina nawe senze indawo la uSathane azohlala khona. Yini le ndawo uSathane ahlala kiyo bazalwane? Ayikho enye, ngoba masiza kuJesu siza vele sekaqedile ngathi uSathane, sesifile ezonweni. Ngazozakala zona siza already, izigwelegwele seyiqedile ngathi amadimoni, siza vele we are half dead. Siza vele sesisukile eJerusalema sehlela eJeriko, sidojwe vele sesisestradini, sesiqediwe. UmSamariya onguJesu olungileyo wafike wasiklina, wasilungisa, and he paid full price for us to be in a clean space. Angazi zwana bazalwane, and we sibhadalelwe ngegazi. Kuthiwa ke asithengwanga ngesiliva nangegolide, kodwa sathengwa ngenani eliphezulu, sathengwa ngegazi likaJesu. So when Jesus paid the price, he paid the price by his blood, and wenza sure ukuthi usishiya ke on a safe space, usishiya nodokotela ongumoya oyingcwele who will take care of us, and any other expenses ovela kuthiwa iyokhokhwa mhla ebuya, but he left okwanele ukuthi aze abuye sisanakekele. Angazi bezwakala bazalwane. Alright, manje ke na indaba la ikhona bazalwane, kunalomubi ekuthiwa masingamnikezi indawo. Lo mubi kunendlela afika ngayo kuwe, noma njengathi sibazalwane, one of that isono, the sin. Ngazezwakala bazalwane, i-entrance yokuthi uSathane afike kimi nawe ukuthi sitholakale nesono. Once wangaba nesono, the devil akasastruggleishi nawe. Mawufuna ukwazi into uJesu anqoba ngayo uSathane, it's not that he was just God. No, as much as he was God, but he knew ukuthi makunento ekufuna ingatholakali kimi, it's a sin, because once I have sin, uSathane ungena without asking any allowance. Akadingi ukuthi uze umvulele, uyazingenela ngoba unento yakhe. All right, listen to this bazalwane, ngicela sifunde nali verse ke, sifunde nali verse, sizwe ukuthi uJesu uthini, how he defeated the devil. Ngicela sifunde incwadi yekaJohn, John chapter 8, John chapter 8. Masiya ku John chapter 8, ngicela ungifundele uverse 47. John chapter 8 verse 47. Haleluya. Yes. Isihloko sithi uJesu uphendulana nabaJuda ngoAbraham. Verse 47. OngokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. Kungakho ningezwe nina ngokuba anisibo abakaNkulunkulu. Yes. Ngokuba anisibo lena abakabani? AbakaNkulunkulu. Right. Because abakaNkulunkulu balalela ini? Amazwi. Angeke bazalwane. Read for me u37. Same chapter. Verse 37. Yes. Ngiyazi ukuthi niyinzalo kaAbrahama. Kepha nifuna ukungibulala ngokuba izwi lami lingenandawo kini. Ngokuba izwi lami lingenandawo kobani? Kini. Angeke bazalwane. So ke bangcwele, one of the way to maintain us ukuthi uSathane singamniki indawo ukuthi sibe nezwi lika Jesu. Angithi bangcwele, and the moment siba nezwi lika Jesu, uSathane sesimncishile indawo automatically. And uJesu uthi lezwi enginalo elakababa, and lezwi lo elenza uSathane abe away from me. Ine nesendo ukuthi uSathane angakwazi ukufinyelela kimi ngoba I don't have sin in me. Alright? Asifundeni ke uncwadi ka John chapter 14 verse 30. John 14 verse 30. John 14 verse 30. Angisayi kukhuluma okuningi nani, ngokuba uyeza umbusi wezwe. Ngokuba uyeza ubani? Umbusi wezwe. Yes. Kepha akanalutho kimi. Kepha akanani? Akanalutho kimi. The reason Jesus was so bold enough ukuthi aze ayonqoba ukufa mamxaba, it's because the devil had nothing against Jesus. And uSathane akanasono asithola kuJesu. Jesus was pure. Jesus was clean. Jesus was without sin. That is why uSathane akakhonanga ukuba ne-access kwimpilo kaJesu. That was the weapon that Jesus had against uSathane. The weapon that Jesus had against uSathane, it was not prayer. Prayer was a weapon to build his relationship with God. Not to fight uSathane. Ake ngiphinde le. I-relation yakaJesu noNkulunkulu ayibengamfaki uSathane makuwe emthandazweni because he knew ukuthi uSathane akananto kuye. So when he goes for prayer, bekuyindaba yokudevelopa i-relation between ubaba nendodana. Bekuxoxa indaba zekhaya, bengaxoxa indaba zasemzini, bekungaxoxa indaba zabo zesitha. Imagine sesifunza always nohlale noSne, nikhuluma indaba yokuthi bani baniyazonda, bani you won't enjoy that relationship and angeke nize nazane uma ngabe nizosola nikhuluma ngabantu isikhathi esiningi. So yo now fanele kube nento enixoxayo eyakha wena naye. In that way umntwana uyakhula. Uhlele uma ngikhuluma naye funa sikhuluma indaba zami njengomuntu wesilisa, ngimkhulisele edodeni. But uma ngizohlala nohlelo always sikhuluma ngabangamfuni, sikhuluma ngabantu ababulala nayo, sikhuluma ngabantu, ayingeke relationship yami naye ibe established enough. Amen. So ke one way that one of the ways uJesu ebekenza ukuthi angabi nengxoxo ende ngoSathane ukuthi wayengabi nento kaSathane kuye. Uthi omubi akanalutho lwakhe kimi. Cela ungifundele incwadi yamaHebheru chapter 4, Hebrews chapter number 4 verse number 15. My God. Hebrews chapter 4 verse 15. Jesus. Hallelujah. Amen. Isihloko sithi sinompristi omkhulu ongasisiza. Yes. Verse 15. Yes. Ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu. Yes. Kepha olingiwe kukho konke njengathi. Olingiwe. Engenasono. Olingiwe ngakho konke kodwa kanani akanasono. How Jesus defeated the enemy? Because he was without sin. Ngenxa yokuthi wayenganasono kwamenza uJesu akwazi to deal with the devil. And in an extent yokuthi ke usinqobile isono, waqualifya ukusiza mina nawe. Amen. And why sisiza mina nawe? Because we are powerless. Hayi ngoba uNkulunkulu angasi-empoweranga, but we have something a neutralizer the power that we have, which is sin. The reason God or the reason Jesus is helping us, Jesus is not helping us to gain power, but Jesus is helping us to detox sin away from us so that kukhule ipower. So that once ipower mayikhula, now we are enabled, sesisesenziwe ukwazi ukusiza kanye naye. Kodwa sikwazi ukusiza sisenento eyisono engabi nokuningi kodwa elwa nokuphila namandla okukumuntu akunikwe uNkulunkulu. Amen. Ngiphindele bazalwane. Amen. Are you aware ukuthi uma ngabe singadila indaba yesono angeke sisibone isidingo sokukhulekela ukugula? The reason sikhulekela ukuthi inkosi iphilise ezifeni is because there is sin that is still in us. Lento yenza ukuthi, in fact, instead of us fighting ukuthi sinqotshele ukugula, we need to pray to God, "God, enable me to know how to deal with sin," because sin is the cause of your sickness. So the moment you busy dealing with your sickness, kanti there is this. What is sin, bazalwane? What is sin? What is sin? What is sin? Asifundele. What is sin? What is sin? Asifundele incwadi. My God. Ngicela sifunde incwadi, First John chapter number 5. First John chapter number 5. First John chapter number 5. Bese masifikile First John chapter number 5, ngifundele verse 17. Verse 17. Yes. Konke ukungalungi kuyisono. Konke ukungalungi kuyini? Everything that is unrighteous, it's sin. What is sin? Sin is everything that is wrong. Konke ukungalungi kuyisono. Konke ukungalungi kuyisono. Everything that is unrighteous, it is sin. Indaba. Konke ukungalungi kuyisono. Kukhona isono esingesiso esokufa. Kukhona isono esingesikho kokufa, but bamba la into nayo ethi ke sizokhuluma ngelanga ukuthi what was he meaning. Angifuni ukuthi singena because I'm focusing on another subject, but there is still something deep about kunesono esingasiso sokufa, but we need to go deeper on that, but on the other time. But we need to know ukuthi ke lithi iBhayibheli ukufa kwangena ngesono. So when you are sinning, you are accommodating death, and lithi iBhayibheli death, it comes empilweni yakho through sin, ngoba kuthiwa ke udosi lokufa isono, meaning isono, ukufa kujova ngesono. Bakujova ngesono, kuyakwazi ukungena. Angiphinde le. Sin, it's a sting, it's yiva. Isono yiva noma it's an injection. Ma wamukela isono, wangela umjovo ozoletha ukufa, ngoba ngaphandle kwesono akukho ukufa. And now isono yini? Isono yiko konke ukungalungi or yiko konke okungalungile. Everything that is unrighteous, it is sin. Angithi bazalwane? All right, everything that is unrighteous is what? Sin. Okay, ake sicede la kuJohn khona sohamba sisaba. Ake sicede la kuJohn. Konke okungalungi isono, angithi? All right, bese kunale verse elithi ngasanzi ku chapter 2 on the same book layo leyo, First John chapter 2, sifunda verse number 6. Verse 6. Yes. Lowo othi uhlala kuye, yena umelwe ukuhamba njengalokho ahamba yena. Lowo othi is in one with Christ umele ukuhamba njengoKristu. Lowo othi kuKristu akangasitshela ukuthi kuKristu, kuthiwa akahambe njengoKristu. Umelwe ukuhamba njengoKristu. Mangabe kuthiwa kumele ukuthi ahambe njengoKristu, kusho ukuthi mangabe uKristu ayethi ke anginasono, you have to be without sin. Ngiphinde, uma uthi kuKristu umele ukuhamba njengaye, and uJesu uthi anginasono, and now you have to be without sin. Why you have to be without sin? Because uJesu wazela lokho. He came for that reason, ukuze wena ube clean, ungabi nasono. John chapter 3, same First John chapter 3 verse number 8 and 9. Verse number 8. Yes. Owenza isono ungokaSathane. Owenza isono ngokabani? Ngokasathane. Anikubuza ngithi. Ngiyakutshela. Owenza isono and sesono siyini? Ukwenza okungalungile. Ngiphinde le. Bazalwane nababuza ukuthi isono yini? Isono kwenza everything that is unrighteous is sin. Ngokwezwi, mina i-definition yami yesono ngathi kuwe to a sin is to miss the mark. A sin ukuthi uNkulunkulu ethi ungenzi ukuthi ukwenze. That is sin. To do sin ukuthi kuthiwa ungakwenzi ukuthi ukwenze nokuthi kuthiwe wenze ukuthi ungakwenzi. That is sin. Because the sin is okay. Sin lithini bese ufuna mama verse number 8. Owenza isono ungokaSathane. Owenza isono ngokaSathane. Yes. Ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Yes. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu. Senase siyatshela ukuthi ke uJesu uzele ini. uJesu uzele ini. Now we know ukuthi owenza isono ungokaSathane ngoba uSathane enjoy ukungalaleli. So ngamagama malithi izwi lenkosi yenza ukuthi ungakwenzi, you are sinning and isono singesikaSathane ngoba uSathane kwasekuqaleni wayedume ngokungalaleli. That is why noma azowisa uEva benoAdam ensimini ayikho into ayenza wabenza ba disobey that was sin. So ukungalaleli just by not listening, by not doing lento uNkulunkulu athi yenze already awudingi ukuthi uyothengisa umzimba. Awudingi ukuthi uzobulala umuntu bese uthi khathi hayi vele singiyavuma ke ngisono ngoba ke by not obeying the word of God uyisono. Kuthiwa uSathane kwasekuqaleni akazange alalele. So nalo ongalaleli wenza lento kaSathane ekuthiwa isono. So ke kuthiwa indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa, he manifested, wavezwa kithi so that akwazi ukuchitha yonke lento yokungalaleli. The reason Christ appeared, he appeared so that he can teach us how to be obedient. And in our obedience sometimes kubiza ukuphila kwethu. Awubekile lowo mqondo wokuKristu Jesu owathi noma enguNkulunkulu akayiphanganga leyo, wazithoba elalela uNkulunkulu kwaze kwaba sekufeni. Nakuba ukufa kwakuyihlazo, kodwa akakubukanga kanjalo ngoba wayelalela uNkulunkulu. By doing that, noma ngabe ukulalela uNkulunkulu wamfaka ehlazweni, kuthiwa emva kwalokho uNkulunkulu wamnikeza inkazimulo ngoba wakwazi ukuthi azibambe ukungalaleli ukuzenza into eshiwo uNkulunkulu. Ekugcineni God said, "You are worthy to be glorified," ngoba ubone noma ngifaka entweni engasiyinhle, but you still obeyed me. After years Abraham afuna umntwana, kuthiwa Abraham thatha umntwana khuphuke naye Sinai. Eh? Amen. After sekakhuphuka nomntwana eSinai, ushiya uSarai ayazi kahle ukuba bamthanda babamlindele kangakanani umntwana, but because God uthi ufuna lapha ayokwenza umhlatshelo, anginandaba ngimthatha njani. Ngamanye amagama uNkulunkulu unesikhathi azokwenza ukuthi ufuna ukubona ukuthi uzomlalela yini. Engicabanga ukuthi njengoba umlalela ngisise right. God regards as a sin. Because uSathane akamlalela uNkulunkulu. By doing that was a sin. Wonke owenza sono ngokwaSathane. Bese kuthi indodana yambulelwa lokho ukuze ngayo sithole isifundo sokufunda ukulalela uNkulunkulu. Cela noma on that chapter. My God. Owenza isono ungokaSathane, Yes. ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni. Yes. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu Yes. ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Ukuze ichithe imisebenzi kaSathane, yini imisebenzi kaSathane? Ukungalaleli uNkulunkulu. Mawubona umuntu angamlaleli uNkulunkulu, bokwazi umsebenzi kaSathane. Nawubona umuntu angamlalela umzali wokwazi umsebenzi kaSathane. Nawubona umuntu angalaleli atshelwa something that he needs to do, wokwazi loyo muntu ulalela uSathane wenza umsebenzi because the only way uSathane imission yakhe ukwenza abantu bangalaleli. That is why even today we preach Christ. Sathane umile nokwenza abantu bangalaleli. According to God wenza umsebenzi. Nawe mawungalaleli according to God you are doing the work of the devil. You are sinning because sinning ngumsebenzi. Yingakho lithi iBhayibheli encwadini yabaseRoma chapter 6 verse 23 lithi the gift of God is life but the wages of sin is death. Meaning sin is something you're working it. You have to get paid. That's why kuthiwa ke the wages inkokhelo yesono. Akekho umuntu owenza isono ongeke angakhokhela. Hayi ukuthi uyabonga, uyakhokhela. But kuthiwa ke uNkulunkulu by grace usinikile life through Christ. By grace sinike ukuphila kuKristu. But the wages of sin nokuthi ungalaleli uyawekhi umsebenzi ungalaleli bazalwane umsebenzi because it takes out your peace, it takes out your rest. You always have something that's bothering you. Uyalala vuka ecabanga you lose your peace. So that's work. You have to find other means ukuthi uvale this gap. By doing that it's work. Ukungalaleli isono siwumsebenzi wonke umuntu ekumele athole inkokhelo yakhona and lithi iBhayibheli inkokhelo yakhona ukufa. Whether now or later, but the ending of it. Isono masifika sikubamba singena sifana nesineke esifike sifake ivanama, sifike sifake poison. Le poison izosebenza slowly but surely. The ending is death. The ending is what? Death. Click on that chapter, the next verse. Verse 9. Lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono. Lowo ozelwe uNkulunkulu wenze njani? Akenzi isono. Yes. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye. Ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, meaning the word of God is in you. Ngokuba imbewu kaNkulunkulu ihlala kuwe, makuthiwa imbewu kaNkulunkulu ihlala kuwe, kusho ukuthi you are obedient to every word that God speaks. So ngaloko kuthiwa ke imbewu kaNkulunkulu ihlala kuwe. So by ukuthi imbewu ihlala kuwe, lokho kwenza ukuthi ungasoni. Qhubeka. Ngokuba Lo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye. Futhi akanakona. Futhi akanani? Akanakona. Yes. Ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Because why? Hayi ngoba vele umntwana nje Nkosi ngokwesidalo sakhe akoni. Kuthiwa because uzelwe. We are born by the word. We are born by the seed of God, which is the word of God. So kuthiwa ke the moment the word is in us, we are retiring from sinning. Makuthiwa we are retiring from sinning, we are retiring from not listening to God. Siya retire, siya pensiona ekungalaleleni uNkulunkulu, siyaphuma, sisayina out, ngiyasayina I'm out. Ngiyaretire, ngicela ukuphuma, angisasiwala kule ndawo because the moment you keep on obeying God, you are resigning from sin. And by resigning from sin, you are distancing yourself from the evil one. My God. My God. Omubi mawuqala uba obedient to God, wenza the righteous things, wenza izinto ezilungile, omubi akasabi neaccess yokufika kuwe. Omubi awusamthandazeli mamlindi ukuthi akangasezi lapho. Akasanamandla okuza lapho. Are you aware ukuthi uSathane akakwazanga kaJobe until ayocela kuNkulunkulu? You know why? Because uJobe wayelungile. He was a righteous person. And makuthiwa he was a righteous person because he was trying by all means to be obedient to God. Lithi iBhayibheli wayenza isiqiniseko sokuthi uxolisela aze axolisele abantu abakhe angazi ukubonile. Wena abantu abakhe bebuye kwathini bedakiwe akababuzanga ukuthi nikhulume kabi nathini. Jobe will just take i-offering ahamba yothi Nkosi angazi ukuba thina abadakwa bakhuluma kabi bathini phambi kwakho. I therefore inquire and pray for your forgiveness in my family. By that he was building an edge noma wayakha udonga olwalenza uSathane angakwazi ukungena until uSathane ayomkleba kuGod ukuthi vele mos umvimbile ukuthi ungakwazi ukufika, not because God wakhetha uJobe kubo bonke abantu, but uJobe wakhetha ukulalela kubo bonke abantu. It's not God who chose Jobe phakathi kwabantu, but uJobe phakathi kwabantu wakhetha uNkulunkulu. Abangalalela uNkulunkulu bathi uNkulunkulu ukhetha uJobe. No, akusuNkulunkulu owakhetha uJobe, but uJobe wadecide ukuthi as much as kuphila uMathanda, I choose to ukufuna uGod mina. I choose to be the person who pleases God. And by doing that, God said, because of that, I have no any other option but to do something different for you out of all people. Bazalwane, uNkulunkulu akakhethi ukuthi ube umfundisi ohlukile nabo bonke. Uwe kufuna uzikhethe ukuba umfundisi ohlukile kubo bonke. uNkulunkulu akakhethi ukuthi ube umzalwane ohlukayo kubo bonke, but wena uyazivumela, uyazikhethela. Wena ufana noDaniel noShadrach noMeshach nabafike eBabylon bathi thina sicela ukungadli etafuleni lenkosi, but thina sicela nisiserve with only fruits. And ngokukhetha lokho bake badla konke. That is why masekwakho isithixo, they never had an option but to go and bow. Laba bakhetha ukungadli abakwazanga ukuyobowa, baba namandla phezu kwesitha, ngoba mawuhluleka ukuzikhethela impilo izokhetha. Ngiyake ngisho lento le, uma wena isono, uma ngabe wena ungadeali ngokubulala isono, isono sizokhetha ukubulala wena. Mangabe uchoose ukuthi wena angichoose ungazibulala isono, isono sichoose ukubulala wena. Because the moment you run away from sin, the moment you choose, strive, desire to be obedient to God, omubi uphelelwa amandla kuwe. Cela ngifundele incwadi ka First John chapter 5. Cela ngifundele verse number 18. Isikhathi siyahamba, ngaze mase ngisifunde siqede. Ngizoyeka seyibe siqhubeke nempilo. First John chapter 5 verse 18. First John chapter 5 verse 18, yes. Siyazi ukuthi yilowo nalowo ozelwe nguNkulunkulu akoni. Ngokuba ozelwe nguNkulunkulu uyazigcina. Ozelwe uNkulunkulu wenze njani? Uyazigcina. Uyazigcina, yes. Nomubi akamthinti. Nomubi akamthinti. The moment you are without sin, wenze uSathane walose authority to come after him. Siyazi ozelwe uNkulunkulu akoni. And futhi siyazi ukuthi loyo ozelwe uNkulunkulu ngisho uSathane akakhona ukumthinta. Phinda mama, sethi. Siyazi ukuthi yilowo nalowo ozelwe nguNkulunkulu akoni. Yes. Ozelwe uNkulunkulu enjani? Akoni. Yes. Ngokuba ozelwe nguNkulunkulu uyazigcina. Uyazigcina. Yes. Nomubi akamthinti. Nomubi ulose right to come and do anything in that individual. Wayekholwa kangaka kodwa uSathane ubusy udlala ngomuzi wami, ubusy udlala ngabantu bami. Ah, let's wait. Let's go to scriptures sithole ukuthi why Satan udlalela kangaka, why. Let's asamsoshela. Lithini verse? Lithini verse mama? Asifunde verse. Angithi usho Satan uzalwa. Siyazi ukuthi yilowo nalowo ozelwe nguNkulunkulu akoni. Yes. Ngokuba ozelwe nguNkulunkulu uyazigcina. Ngokuba ozelwe. uNkulunkulu wenza njani? Uyazigcina. Yes. Nomubi akamthinti. Lo zelwe uNkulunkulu unalento ebizwa nge-self control. And at the moment azicontrola, lo mubi uluza i-right yokuza kuye. Usathana akakwazi, awusadingi ukusolo uthandaza, "I cast out the devil, I cast out the devil." The reason you are casting out the devil ukuthi unento yakhe ayifuna kuwe ungafuni ukumnika yona. So busy nje uyamcast out. Let's take the reality. The reality ithi ayikho into enye ayifuna ngaphandle kwalesono sakhe esikuwe. And isono sakhe sikuwe ukungalaleli uNkulunkulu. Nothing else. Uthe uNkulunkulu kuthiwa ungenza ukuthi you are doing that. And lo msebenzi wakho ukuthi wena always you are opposing what God said singakwenzi. You are always opposing that. Telling God, "You must understand I'm a man, I'm a human being. I've got the rights, I've got nginezidingo nanani." And God is saying, "Okay, by doing that, you are right. But you are doing somebody's work." Ngisho le. Siseva. Ngisho le. Bazalwane. Izono ne isono. Ngiyavala nokudala ngizocela ukuthi ungithengise ngiyavala. Just let me say these three things. These three things are this. Sin. Isin. I-nature yayo ina three dimension. Noma inegaba ezintathu. Isono sisebenza ngalegaba ezintathu so. Right. Number 1, into engifuna sibambe ukuthi there is what we call sin, and this sin, because fanele uzazi izinto, ngoba ngokungazazi kwenza usathane kube lula. That's why uJoe athi uPaul, ngokuba thina asisibo abangawazi amaqhinga akhe. So once awazi amaqhinga akhe, kuba easy ukuthi siyazi ukuthi lokho kukasathane, lokho kwakhe, lokho kwakhe. There are two types of sin. One sin is called sin that is omission. Omission sin, that is omission. It's a sin whereby you are not doing what God tells you to do. That is sin. Isono ukungenzi ekufanele ukwenze. Ngibekise kanjani? It's a sin not to love, and God uthe thanda. Yangizwa ukuthi ngiyeni bo. Awutshontshanga mali. Awenzanga kubi, but God is telling you, "Love your neighbor as you love yourself." Uthi wena, "I won't, angeke ngikhona ukuthanda umakhelwane wami, siyahlulana." By not doing that, it's a sin of omission. Ukungenzi lokho ekuthiwe kwenze. Right? Awenzi, you don't do nothing. Awenzi, but sin. But that sin is called omission because awenzi lokho ekuthiwe kwenze. Bese kuba ne sin which is commission. The sin that is commission, ukwenza soyenza lokho ekuthiwa ungakwenzi. Ungabulali. Ungebi. Wenza ukwenza. That is sin that is commission. Commissioning sin. Nangizozwa. Ne? So ke lezi sono lezi zimbili, but zombili zenza wenza umsebenzi womnyama, ngoba zombili kuthiwa zombili ngoba ziyisono, you are still working for the other kingdom, not the kingdom of God, because zombili it's sin, and when you are sinning, you are not the child of God. Owonayo akasiyo umntwana kaNkulunkulu. That's it, that's the scripture. Owonayo akasiyo umntwana kaNkulunkulu. Bese ke ngifuna ukukhuluma with this three nature of sin, izono nenhlobo zazo ngokwenature. Angazi mina ngithi ngokwenature ngiyabiza ngani ngesiZulu, kuthiwa yini, but three dimensions of sin. Si-one, but siza in different kinds, and njengoba ngizokutshengisa zona, write this down when the Lord permits ngolunye usuku, because I want to stop this teaching now. Mangcwele ngizokhona funa sephambili, bazalwana, ngithi so ke I think this yabona uma ngabamba lento engisho manje noma lokho esengikufundisile so far, already usathana kanandawo kule nyanga, already usathana kanandawo kule nyanga. If ungabamba lokho, the devil knows ukuthi, "Ah, I've lost, but one thing I have to do now, I have to go and try ukuthi vele ngempela lezi zinto uyazibamba, uzizwile. Let me go try my luck." Makafika lapha athola ukuthi uphuma lapha, mara you are still in the black or in the blank. Usafana nomuntu ongathi azange uyizwe le devil says, now this is the time God, you gave this individual an opportunity to go there, akazange afunde. Can I have the opportunity now? Besenza ukuthi ungamlaleli uNkulunkulu. Alright, the first one is deception, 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 deception. Cela sifunde incwadi yabeHebheru. These are the nature, three natures, dimension, inhlobo lezi ezi-operate ngesono emntwini, ngesono emntwini, deception. Incwadi yamaHebheru, chapter number 3, verse number 13. Verse number, chapter 3, kumaHebheru, verse number 13. Yes. Kepha yalanani imihla ngemihla, kusathiwa namuhla, ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Ngokukhohlisa kwani? Kwesono. Kuthiwa yalanani, fundisanani, build each other up, advise each other, kusesekuthiwa namhlanje. Why nenza njalo nakhanya nibuildana up? So that omube angatholi ithuba lokudukisa. The main aim, uma ngabe kungekho umuntu ozokuyala njengoba uHlatshwayo emela akuyala, the devil took that opportunity to deceive you. The devil will show ukuthi uHlatshwayo akathi afika kuthole already you already being or operating in deception teachings. Kunabantu already banemfundiso zamadimoni, always teaching them, advising them ukuthi akhohlwa noma ungona manje awusayi wena esihogweni, wena waNkulunkulu wena noma. Now that is the deception. Usewumntwana kaNkulunkulu noma ulapho kuleso sono, yet the word of God tells you ukuthi owonayo akasiyo kaNkulunkulu. Why God is saying that is showing you not to get comforted, ungakunethezeki ungamlaleli. So when God is saying that, hayi ngoba akuzila, ngoba kulahla, kodwa uzama ukwenza ungabi comfortable kule sono. Wena athi owenza isono akusumntwana kaNkulunkulu, he's trying to tell you ukuthi I want you out there, I want you to feel ashamed there, ngoba the moment you feel ashamed, uyathanda lo mntwana kaNkulunkulu. So uma uzwa ukuthi awusumntwana wakhe, kuba ngathi ungayeka lento oyenzayo. Ngazi kuzwakala bazalwane. Number 2 is pleasure, pleasure. Incwadi yamaHebheru, chapter 11, verse 25. Pleasure. Verse 11. Pleasure, pleasure, ukuphila ngokuthokozisa inyama, ukuphila. When we speak of pleasure according to the word of God, the pleasure of this world, ukuphila isinomi kanjani, ukuphila uphilela wena, ungakuthi uyakubuza umuntu adumandla, angiphileli muntu mina, ngiyayiphilela. That is a person who lives in pleasure. In pleasure, it's whereby you know ukuthi angizwa ngamuntu, ngiyiphethe. You are living in pleasure. Mawuthi ngiphume ngiyaphuma, mawuthi ngibuye ngiyabuya, mawuthi ngenze ukuthi ngiyakwenza, mangingafuni ukwenza futhi angifuni, mawuthi futhi ngenze lokhu ngiyakwenza, mangingafuni afuna yebo ungangitshela. You are living in a place of pleasure, and that is sin. That is sin. You are right, uphila kahle la ukhona, but let me tell you something. That is a temporal pleasure. Yesikhashana, yomzuzwana. Verse 25, verse 25. Hebrews 11. Yes. 25. Verse 25. Kunalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkulunkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Kunokuba thokoze sikhashana kuphi? Esonweni. Isono siyathokozisana bazalwane, I wonder to you. Isono sinentokozo, but lithi izwi lenkosi yesikhashana. Sin, the nature of sin, it makes you to enjoy a pleasure. but of temporality, i-pleasure yesikhatha, i-pleasure yesikhashana, temporal pleasure, knowing ukuthi isiphetho sala ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yinhle lento, iyathandeka, but isiphetho sayo ukukhala. It's a temporal pleasure. Lithi iBhayibheli, Moses chose to suffer with the children of God. Manje iBhayibheli lithi, nalithi iBhayibheli, Moses chose to suffer with the children of God. Kusho ukuthi Satan, kusho ukuthi uMoses chose to be in obedient with the people of God, with the children of God, so that in the end the pleasure might be of eternal. Number 3, distraction. Sela kalezi nama ngokweba, bulala, kubhubhisa, ngithi. Let's read in the book of Proverbs 11 verse 3. Bese sizothandaza. Write this down. Njengoba wabhale phansi, go do research, study about this because ufuna ukuthini kimi? Ufuna ngazi ini ngale mfundiso le? Ikuphi la ngingakulaleli khona? Ikuphi la ngenza khona umsebenzi kaSathane wokungakulaleli? Ikuphi la ngingenzi khona ukungalungi? Why must I live a life that is unrighteous? Cry for that. Ikhalele leyo nto. Ifune. Ethi ngokujula kwenhliziyo yakho ifune wholeheartedly, ifune ngempilo yakho yonke. Uma lithi iBhayibheli, uma athi uDavide, "Njengendluzela yomela amanzi, njengendluzela yomela amanzi, kanjalo umphefumulo wami ulambele wena, Nkosi. Njengendluzela yomela amanzi, kanjalo umphefumulo wami ulambele wena, Nkosi." Ngathi mangitshela, ngathi, bazalwane, uma akhuluma that statement, you might take it light. You might think ukhuluma something that is easier. No. When uDavid akhuluma that thing or that statement or that parable or that verse, he was looking indluzela, ayibheka indlela eba ngayo maseyomela amanzi. Indluzela maseyomela amanzi iyangena endaweni ezinobungozi. Indluzela iyaya edamini elinengwenya. Indluzela, as long yazi ukuthi lapha ngizowathola amanzi, ithi kufa kuphila, kufa uyabulala kodwa, but kusibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa, but as long amanzi ngakawatholi, I won't be stopped by anything ngaphandle kokuthi ngife. Lapha ngiyaya emanzini. So uma athi uDavide, "Njengendluzela yomela amanzi, kanjalo," he was trying to tell God ukuthi kufa kuphila, Nkosi, ayikho into yomstopha kuwe. Ngayizona ngisho? Yes. Ngiyafa, ngiyaphila, ayisana nto yomstopha njengendluzela. Nami ngingena la noma ngabe kuthiwa la kunokufa, as long uzokuthola, Nkosi, la. That's why athi Paul, "Whether I die, whether I live, it's for God." Usuke sokuthi ke njengendluzela. 3 11 3. Ukuphelela kwabaqotho kuyabahola. Ukuphelela kwabaqotho kuyabahola, yes. Kepha ukuphambanisa kwabambuluzayo kuyabachitha. Isono lesi salaba abantu laba benza isono kama version la. Leli lithi nokumbuluza. Uthi qhubeka ngomthetho that verse. Ukuphelela kwabaqotho kuyabahola. Meaning those who live righteously. Their righteous living iyona eba maintain, iyona ebaholayo. But laba abaphila unrighteously, those who are doing sin, kwenzani? Kepha ukuphambanisa kwabambuluzayo kuyabachitha. Kuyabachitha. Amanye ama-version athi it destroys them. It destroys them. Lokungamlaleli uNkulunkulu akumakho umuntu, kuyamdestroy. David, ake ngeke David. If you are assessing impilo kaAdam, Adam, he was operating in grace. But by doing sin, he ended up in the grass. Two, Adam was a king. By sin, he was a slave. Isin iyadimotana. Isin ayilwi na God, ilwa nawe. Makunento engakufuni, it's not God because you are sinning. No. When God says stop sinning, he's trying to tell you stop entertaining your enemy. This is your enemy. This one is after, not after me. I'm in a holy ground. I'm in a holy throne. I'm not affected by this. But when I'm saying stop sinning, you need to stop distracting yourself with this enemy. You are dying. You are losing your rights. You become a foreigner. uAdam wayehlala endaweni la khona azalelwe khona, but by sin he ended up becoming a foreigner on earth. Sekafuna ukubuyela ezweni lakubo kwaba umshikashika because isono sikwenza uluze position yakho. Udumisa ukuthi uNkulunkulu udumisa u-under the condemnation instead of being free. Simanyenya. Thank you, Holy Spirit. Because sin, it destroys the power and your rights. Isin ikwenza uthole omunye ubaba, a strange father, the devil. Uba umntwana kaSathane. And imagine being the son or being the daughter of a stepfather. Because njengoba sisamangenya abazalwane simangenyama. Because the moment you become the child of the devil, uSathane akanamuntu amakhile, uSathane akanamuntu amenzile. Uqala ukuba ne-stepfather. And lesa stepfather ukuthi kubuhlungu kanjani ngoba i-stepfather sometimes singakukhulumela amagama abuhlungu angakushaya impilo yakho yonke. Because lo muntu akakuzali. Kubuhlungu ukuba ne-stepfather ngoba uthi yena is a father but is a step. And ukuthi is a step kunama benefit ongakwazi ukwaclaima ngesibindi with boldness because you are still begging, is not your father. But when we come to God, he's our genuine, he's our biological. With the DNA, the DNA we are talking about is the DNA of Christ Jesus. By blood, singabantwana bakhe.